Адэкӏэ сыт? تمام عاد ما زال بصفاته قديما قبل خلقه къигъэщӏыныр къимыгъэщӏ ипэкӏэ а сыфэт иӏэхэр иӏащ. Къигъэщӏыныр къимыгъэщӏ ипэкӏэ а и сыфэт иӏэр иӏащ. يعني Аллаху Теала псалъэм и хьэтыркӏэ мэпсалъэ. Аллаху Теала къегъэщӏ. Аллаху Теалэм псэр хехыж, нэгъуэщӏ. А сыфэтхэр иджыри а къэгъэщӏыныр икӏи, а къэгъэхъужыныр икӏи, а псэлъэныр икӏи, уэ псэлъэныр хедгъэубыдэнкъым абы. Ахэр щымыӏэ пэтрэ, иджырикӏи щымыӏэ пэтрэ, а цӏэр, а сыфэтыр бгъэдэлъу щытащ, жиӏэу. Гугъу тӏэкӏу? А? Тынш. Гугъу жызыӏэхэм? Гугъущ. Тынш жызыӏэхэм? Тыншщ. А? Ауэ ипэжыпӏэкӏэ ухуеймэ, гугъущ мыр. Моуэ тецӏэфтауэ укӏуэцӏрыкӏыу щытмэ, тыншщ. Ауэ и кум сыхыхьэн жыпӏэу щытмэ, хьэлъэ. Акъидэм нэхъ хьэлъэ дыдэу къапсэлъахэм ящыщщ иджыпсту Ат-Тӏэхьауи зытепсэлъыхьынур. Мис а Аллаху Теала езым и щыӏэныгъэмрэ а и сыфэтхэмрэ. Мис абы теухуауэ куэдӏи япэ ища сыт, а къигъэщӏахэм теухуауэ дауэду ар зэрыжытӏынур жаӏэу псалъэмакъ нэхъыбэ дыдэ къызэрыкӏахэм ящыщщ, и упщӏэ нэхъ хьэлъэ дыдэхэм ящыщщ. Ауэ абы и курыкупсэм дыхыхьэнукъым, дэ дыхыхьэу щытми икӏи нэхъапэ гуэр къэнэнкӏэри хъун. Ауэ мыхэр къыщӏаӏэтыр сыт щӏэныгъэлӏым къыщӏаӏэтыр мыбы теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏа, мыр мыбы теухуауэ ӏуэхур зэблэзыша гуэр щыӏэщи ара, мыхэр къапсэлъыхыу щытакъым япэм щыӏа щӏэныгъэлӏ сахьабэхэм, нэгъуэщӏ табиинхэм я зэман мыхэр жаӏэхыу щытакъым, ауэ зыгуэр жаӏа Алыхьым хуэмыфащэ гуэр къыхалъхьэщ абы икӏи мыбыхэм жэуап гуэр едмытыжу хъунукъым жари икӏи къэпсэлъыхьын хуей хъуа щӏэныгъэлӏ. Мис абы Тхьэм жиӏэу щытмэ, дерс къакӏуэ тӏэкӏу нэхъ зэпкърыхауэ, куу дыдэу дыхэмыхьэу дытепсэлъыхьын, нобэ зэхэтхами сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.